Oke. Sampai mana tadi, Bro? Nyampe suami istri. Mau menikah ya? Iya, kalau menikah itu jadi suami istri. Suami itu terdiri dari iya, jadi lima huruf. Allah S, tuh adil. U, iya. Allah tuh adil. Diciptakanlah pria dan wanita agar bisa saling berkasih sayang. Begitu. Suami, pasangannya istri. Pasangannya istri. Berapa huruf suami? Suami S, S, U, A, M, I, 5 huruf. 5 huruf. Istri juga 5. I, I, S, S, T, R, I. Istri. Nih. Suami huruf S yang pertama. S pertama. Syaja'ah. Saja'ah. Itu bahasa Arab ya, saja'ah. Saja'ah. Itu artinya berani. Oh, berani, berani, jadi, iya, berani. Kalau udah jadi suami harus berani bertanggung jawab. Habis ijab kabul saya terima nikahnya Sanu binti Sanu dengan mas kawin tersebut tunai. Itu udah gugur tuh kewajiban orang tua tuh. Itu jadi tanggung jawab suami. Saja'ah harus berani Saja'ah. Bertanggung jawab. Tuh. U. Uswatun hasanah. Uswatun hasanah. Karena berarti baik. Suami adalah imam dalam rumah tangga, suami harus bisa mencontohkan suri tauladan yang baik tuh. Bener nggak? Bang? Betul, iya. U, A, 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 A. A. Amanah. Amanah. Istri amanah Allah. Punya anak amanah Allah, rumah tangga amanah dari Allah. Para suami harus bisa menjalankan amanah Amanah. Tersebut dengan baik. Iya. Tuh. Amanah M, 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 M. Mawaddah. Mawaddah, mawaddah. Berarti ada. Menciptakan rasa kasih, apa, Rasa, menciptakan rasa rasa kasih kasih sayang sayang. Dalam rumah tangga tuh suami tuh. Lembut. Mawaddah, lembut. Lembut. I, I, I. I yang terakhir ini paling penting. I yang terakhir paling penting. Makanya orang Betawi bawa roti buaya. Roti buaya itu simbol kesetiaan. I. Buaya. Buaya Pasangan. Udah punya pasangan atu sampai mati atu aja. Buaya rezekinya gampang, mangap aja laler nemplok. Iya, iya. Ya, mudah-mudahan dalam rumah tangga rezekinya masuk dari mana aja. Bisa hidup di dua alam, di darat, di air. Di darat. Rezeki kalau lagi kagak mah kagak punya duit banget mana ya. Perempuan bibirnya jangan kayak kukusan, monyong aja. Iya, iya. Lempongan laki kagak punya duit, bibirnya ditekuk, monyong. Giliran banyak duit belagu-belagu, dikit-dikit ke mall, dikit-dikit ke mall. Jangan Iya. begitu, yang laki belagu banyak duit dikit, janda mana yang mau gua kawin? Iya, iya. I, istiqomah. Oh, Tetap iya. satu sampai mati kalau bisa. Iya. Tetap satu aja ah. Istiqomah gitu tuh. Saja ah, uswatun hasanah, amanah, mawadah, istiqomah. Itu kalau ada sama di diri laki-laki tuh masih suami, wah masya Allah, bini mau udah anu aja udah pokoknya dah. Iya, laki iya, gue iya. is the best, laki gue paling ganteng. Insya Tuh. Allah, insya Allah, amin ya Allah. Amin ya Tuh. Allah. Makanya gue kalau dipanggil buaya gue demen banget. Ah, buaya lu, buaya setia, rezekinya gampang. Iya, sebenarnya bener ya, harusnya buaya tuh sih. Iya. Ah, laki-laki buaya lu, bener padahal ya. Terus kadang-kala juga ada orang Betawi itu seserahannya ada roti kepiting. Oh iya, berarti, ah. Itu simbol tata krama. Kepiting kan Kalau jalannya miring. Miring. Nah, kita juga kalau jalan miring, Ada ya, lewat bawaan. depan yang tuan kita jalannya miring, permisi bang, Nah. Mpok, permisi pak, bu, mau ke rumah mertua, jalan miring, bawa tentengan. Saking banyaknya. Nah, kecap lain, minyak lain. Iya, Bawang kalau sama. lain. Baik gua, kalau gua yang kayak gini nih. Tuh. Tuh kan, ini minyak lain, apa kecap lain, ya kan? Ya kalau sama namanya, nggak ada rasa aja. Jadi kalau kita mau ke rumah mertua, bawa tentengan, jalannya miring. Tuh, simbol adab tuh. Begitu pulang kita periksa dah tuh dapur mertua, gentengnya ada yang bocor apa kagak. Iya, iya. Berarti kalau ngomong-ngomong miring, leluwe jalannya miring ya? Iya. Nah, taruhlah kue barang sepiring. Nah, terus begitu kita pulang dari rumah mertua, kepel Dinda tuh. Iya. Iya, iya. Rega 5 lembar yang merah-merah, duit. Kali kepelin. Mak, Ini. pulang. Biasanya sama orang tua, ya Allah emang lu ada apa udah buat anak lu aja ngapa? Tuh, tuh orang tua saking sayangnya sama anak begitu tuh. Tuh suami, bro. Istri 5 huruf juga. I. Indah. Indah. Para istri harus selalu indah dipandang suami. Iya, iya. Biar Jangan betah. cuma mau kondangan sama arisan mengkilat. Begitu mau kondangan, bedak Kelly dikeduk, popolin. Cekrek selfie. Jadi kecantikannya buat dikonsumsi laki lain. Jangan. Indah dipandang suami di rumah. Kan Iya. bagaimana caranya? Kita orang laki nih ya, Bang Jo ya. Iya. Kerja di kantor udah puyeng. Kalau begitu pulang assalamualaikum dibukain pintu ngeliat bini kita cakepan, masya Allah capek hilang. Iya, iya, iya. Iya, pahala tuh bini itu. Bini buka pintu, assalamualaikum, waalaikumsalam, cium tangan kita, kita girang ngeliat bini cakep banget, masya Allah. Pahala tuh bini dapat pahala. Makanya perempuan gampang banget masuk ke surga. Iya, iya, Kalau iya. mau tidur ya pakai parfum ya. Wah, tuh. Tuh S. Setia. Setia. Selalu setia setiap saat. Kayak Rexona. Seperti Rexona. Iya. Endorse. Iya. Jadi Oh, begini. sadar tit harus gitu ya. Para istri harus selalu setia setiap saat. Umumnya orang laki nyari duit, orang perempuan di rumah. Karena kan perempuan madrasah buat anak-anak di rumah tuh, perempuan. Oh, iya. Jadi Guru, setia. Orang laki lagi kerja di rumah doain sholat duha pagi, ya Allah suami saya lagi kerja mudah-mudahan pulang selamat bawa rezeki yang berkah. Sholat duha tuh. Jangan laki kerja bini nenangga ngayap kesono kemari, jangan. Setia. S S T T T T. Taat pada suami. Karena surganya istri ada pada suami. Selagi suami ngajak yang bener, ngajak di jalannya Allah. Tuh. T tuh. Taat. R-nya. Romantis jikalau berdua. Oh, iya. Romantis. Nah, ini nih, mantep nih. Nih. Romantis. Lakinya kerja. Abang. Biasanya pulang nyampe rumah mau maghrib gitu. Entar kita sholat maghrib berjamaah bang, terus sholat isya berjamaah. Iya. Iya neng, tenang aja tungguin abang pulang. Ulang. Sholat maghrib berjamaah, sholat isya berjamaah. Habis sholat isya ceritanya bininya begini nih. Bang, aku mau ngaji dulu. Iya. Lakinya rebahan tiduran. Ngaji bininya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nyamuk nempel nih di bibir lakinya. Lakinya dem. Sadaqallahul azim. Lah, kok sadaqallah mah? Abang udah DM kan kode. Iya. Kata abang harus understand. Iya. Understand artinya apa? Oh, kalau under itu di bawah. Iya. Stand itu diri. Diri. Jadi kalau yang bawah sudah berdiri harus mengerti. Tuh. Dewasa nih. Iya. Itu implementasinya romantis jika lo berdua. R. Terakhir I. Yang terakhir I. Idaman suami. Kalau bini udah jadi idaman suami, Bang JE di kantor, sekretaris cakep-cakep, yang bupati, yang buka tinggi-tinggi, yang sekwilda, yang sekitar wilayah dada, yang terano, tetenya rada nongol, yang kijang panter, kaki panjang pantat geter. Nah, karena bini gua udah idaman, bini gua paling cantik di rumah. Tuh. Kalau bini udah jadi idaman suami, suami nggak bakalan larak lirik yang lain. Tuh. Masuk akal kan? Iya. Benar. Nyengir. Sayang tuh. Tuh. Begitu, Bro. Ini. Dong. Ngopi dulu dong. Oh. Nyangkut. Di mana? Di hidung tadi. Saking seriusnya. Iya. Makasih ya. Jadi begitu. Ini mah ngobrol santai. Iya. Jadi buat pelajaran juga nih, kali aja ntar misalnya itu udah nongol di udara ya. Benar. Buat pelajaran yang lain-lain. Sama satu, nyari bini jangan yang kebangetan pinter nyari duit. Iya. Terjatuh jadi duit sial gitu ya. Iya. Di mana aja ketemu ya. Iya. Bang, itu duit di selipan peci. Duit apaan? Duit sial. Emang apa dibilang duit sial? Gua dompetin di mana aja masih ketahuan. Sial banget. Itu duit sial. Itu dah karena pinter nyari duit. Ya, iya. Gitu. Dia ketawa aja. Iya emang benar-benar. Udah begitu. Kalau orang laki juga jangan gengsi-gengsi bantu kerjaan istri. Waktunya nyuci baju kita nyuci. Apalagi ente water sport mulu. Iya. Water sport apa tuh, Bang? Nyuci. Olahraga ya water sport nyuci. Emang saya punya pikiran begitu. Kalau misalnya nanti berkeluarga tuh nggak mau terlalu ini banget. Kalau saya bisa ini nyuci. Karena cenderung tuh lebih capek perempuan sama orang laki. Iya, perempuan 24 jam capeknya. Udah capek. Wayadung sampai wayatet. Iya, dari wayadur sampai wayatet. Terus dari segi dapur, sumur, kasur tuh perempuan. Sibuk di dapur, sibuk di sumur, sampai sibuk di kasur waktunya ngasuh. Lakinya dah, ma, itu jeritan hati suami di tengah malam. Ma. Iya, berarti kalau misalkan, tapi ada juga kalau tadi kan lagi ngaji tuh didehemin langsung sudah kalau ada juga tapi yang ini misalkan kita dihemin ada laki kali dua kali tiga kali kata bininya buang bang itu reaknya gitu. Buang ke kamar mandi sono. Itu masih mending dehemin seringan. Ya. Bang ke puskesmas yuk. Gitu. Ini obrolan santai, Bro. Ya kali ilmu aja juga iya. Begitu. Makanya kalau udah buru-buru dah nikah. Nun, kaf, dan ha, nikah. Nun, nikmat. Setelah menikah kita akan merasakan kenikmatan yang sebelumnya belum pernah dirasakan. Sikapnya Kang karomah. Setelah menikah naik pangkat, yang tadinya dipanggil abang, begitu punya istri dipanggil bapak, begitu punya anak naik pangkat jadi wali, wali murid minimal, punya anak perempuan ngawinin jadi wali nikah, betul, naik pangkat. Hak, hikmah. Hikmahnya setelah menikah kita orang kalau yang masih pada komplit orang tuanya jadi punya dua pasang. Oh. Hikmahnya di situ. Iya. Tidur kita nggak sendirian lagi. Mau ngopi ada yang nyeduin. Ya. Kalau sekarang kan model ente kan berbalik ke tembok, ke kanan tembok, ke kiri ubin, kiri tembok, kanan pintu keluar. Coba kalau ada kita begini hikmahnya tuh masya Allah. Yang pulang MC, yang mana yang pegal bang ini anu. Mulai ada tuh jitsu, pijit nafsu. Yeah! Sah dapat pahala, bro. Iya. Buru-buru udah. Iya, ya. Iya. Jangan pakai ditunda. Udah ada kan? Calonnya. Tenang. Ah, udah ada. Nikah dulu dah. Truk aja gandengan. Jangan digandeng doang, nggak dijak KUA. Kayak truk dong, berarti gandengan doang. Kayak truk lu digandeng doang nggak dijaga KUA. Iya. Wih. Enak dah pakai berumah tangga mah. Ketemu aja anu-anunya. Jalannya ketemu. Dulu mah bujangan, baru-baru punya motor, istilah kata beli dari baru gitu ya. Beli second dulu, entah udah berumah tangga kita malah kebeli baru, cash lagi kagak kredit. Orang kata ya. Iya. Hitungannya matematikanya mah kagak masuk kita, susah. Keajaiban-keajaiban dari Allah mah, rezeki soal rezeki. Logikanya punya anak satu, kehidupan begini. Ya, pas-pasan. Punya anak dua, harusnya tekor dong. Matematiknya dia. Iya, tapi ternyata enggak, masih pas-pasan juga. Berarti kan rezeki kita nambah. Punya anak tiga, kebeli ini, kebeli itu, berarti rezeki kita ditambah lagi. Bener kata Akang tadi, nyesel gue cuma punya anak 5, coba 25, 25 juta gue dapet duit. Asal lebaran, satu anak sejuta, sejuta, sejuta. Ketemu, kalau udah nikah mah, ketemu aja udah. Berarti tinggal satu aja nih masalahnya. Iya. Calonnya. Udah ada sebenarnya calonnya. Terus cuma belum dikenali. Waktu dia kondangan Hambali diajak. Iya. Kayak orang Arab. Ini juga mukanya kayak muka Arab tuh, lihat aja. Arab malu. BMW, Wahenal montok wele-wele. Masya Allah. Saya kata buru-buru dan ntar gue tikung nih, gue jadiin pos 227. Nah, saya kata gitu. Si Pedro. Gitu, Dro. Lagi kalau udah nikah udah kagak jadi bahan cakan. Bener. Iya. Dan kita ngaku ganteng pantes, udah laku. Ngapa lo mau ngecek gue udah nikah katanya. Jangan pernah ngaku ganteng kalau belum pernah ijab kabul di depan wali. Belum ijab kabul sama wali. Nah kalau semua biar rompong ganteng, buntut udah 3. Bukti kegantengan udah. Bukti kegantengan. Udah nggak bisa dipungkiri. Nah, ganteng permanen. Mereka mana? Emang bisa tembus sini pulang? Berarti ini bisa? Ya, cabang satu lagi. Oh, ada cabangnya. Iya, kubur. Waduh, keren. Mari, ya. Iya, Kang. Ya. Ya. Kalau kemarin nemuin saya aja tadi. Siap, siap. Nah, siapa namanya? Mamat ya. Mamat, Kang Mamat gitu ya. Sip. Oh, udah ada ini yang udah calo. Beres. Dari besok nemuin dia kalau ya. Hah? Tapi enak, tempatnya enak ya. Kalau pemandangan bulakan gitu, oke banget. Bulakan sapi lanang, lapangan banteng. Penuh memorinya kali Pak Ji. Wah enak lebih pada syutingnya. Iya. Siapa? Bali. Laguri, Ibas. Jauh nih romannya. Jauh. Di grup. Iya. OTW Herman, agak ngajak-ngajak Krisna. Aku live di PB ya. Iya boleh. PB dulu. PB. Bang, aduh, tolong matiin dulu apa itu? Itu t-shirt itu nggak apa-apa tapi sama suami istri. Buat itu. Dan diedit lagi. Oh, tapi kok gelap dah sini. Itu lagi di